BTP. En 3, 2, 1. Yo, eso no es locura que esté en la final. Eso habla mal de vosotros. No sé si es que yo soy demasiado bueno, vosotros demasiado tontos. A mí no me jodáis, porque con lo que he hecho hoy, que yo esté en la final, es que sois demasiado toys. Pero ¿sabes qué tiene más virtud? ¿Qué? Que yo estoy en la final, pero también tú. ¿Tú qué haces aquí? Hace tiempo que no te veo por aquí. Si sabes en una foto de un evento de Tarragona. La última vez que llegaste a una final, estaba en la final de la Champions en Barcelona. Y yo soy serio, mi papel es siempre tener buen nivel medio. Y por eso acabo campeón, vuestro papel es insultar y mi papel es de ganador y por eso siempre gano, porque me lo tomo, debe ser que gano, soy el único que no he fumado. Empiezo a pensar que sois todos tontos o que fumar es malo. Última. Soy el único del parque que no fuma y gano todas. ¿Subo como la espuma? Nada, con esta panza bajo como el dólar. Aunque tú las bajas todas. Cambio. Madre mía, hermano. ¿Qué lo que, bro? No me jodas, vaya cabrón. Hijo de puta, hoy te voy a ganar yo. Subes como la espuma, vas a la espuma y pum, explosión, no veas. Hermano, oye, qué cabrón, eres tonto. Otra final contra un gordo, otro gordo y ya me la he gozado contra el mondongo. La cosa es que tengo imaginación, no se me acaban los de gordo. Vaya pezoncitos tiene el BTP, me ponen cachondos. ¿Qué lo que, hermano? Esos son los gumets que me ponían cuando tenía menos de 8. Oh, ¿qué lo que, bro? Madre mía, hermano, ahora te aniquilo. Gumets verts y gumets vermeis. Ay, qué buenos estaban los macarrones con chorizo. He hablado de rojo y mírame, la he relacionado, qué ricos. Díselo, hermano. Ahora te discrimino, rico te hiciste tú ayer, pero hoy voy a ganar yo porque el MVP me lo darán a mí. Les he dejado sorprendidos, cago en la final, tú mismo lo has dicho, el MVP es para mí, ya está. Vaya subnormal, me acabo de cargar al Paco CBA, es que eso es lo que me lo he podido gozar porque es el chut que se la quiere chupar y me encanta joderle a esa gente, de verdad, wow, es que me encanta. Veo para los minutos de ida, gente. Vamos con los de vuelta. Esta base va al ritmo de mis brochazos, soy tope bueno trabajando, más bueno que rapeando, imagínatelo, no, rapeo, es broma, pero me encanta mirar esa cara de gilipollas, me encanta insultar a todos, yo, bro, madre mía, hermano, no eres culto, oye, loco, ahora te ejecuto, soy de los pocos que no te la chupo, tu papel de ganador y yo papel que al ganador le insulto, rap, madre mía, hermano, es que lo que, eres un subnormal profundo, hago el hueco de tu herida más profundo, tienes la cara de juntar 150 insultos, joder, madre mía, hermano, que lo que, brother, te va a desdoblar el doble, con los cubatas veo tu cara doble, veo dos rec y el rec es de mis pelis favoritas, así que no sé qué tirarte, hermano, eres el rec literal, madre mía, vaya gilipollas, el rec con los ojos del gato con botas, el rec con la boca del asno que me va a chupar toda la polla, madre mía, oye, qué paquete, eres como el champi, cada día más mofletes. Me encanta, está en la final el doble F, ¿cómo se van a pegar? Te sorprendes hasta tú con tu vida. ¿Te crees que me molesta tener barriga? Te ha visto la cara y encima tu poca autoestima y el bigote que lo llevas de color nicotina. Yo a ti te respeto, pero no traigas el bigote manchadito de risquetos. Te estoy perdiendo el respeto. ¿El rap es respeto? Si el rap es respeto, compadre, no nos cagamos, nos follamos a tu madre. Ella también trabaja de pintora, pero solo pinta sables. Como un par de amigos tuyos que son pintores, pero solo pintan tablets. Y ahí sí que hay poco orgullo de tu madre. No, no, no eras el hijo deseado. Has pedido 3 deseos y ninguno deseado. Debe ser que la lámpara has frotado, por eso estás en la final, pero estarás desahuciado. ¿Pero sabes lo que te vas a llevar? Pues medio bote, la verdad. Porque me gusta compartir, porque sé que voy a ganar. Y encima en SFL la fotito de la final. Última. Así te lo digo. Y luego dices que no quieres hacerte fotos conmigo. Es perfecta. Se ha llegado solo a la final para hacértela. ¡Tiempo! ¡Ruido para los minutos! Esperamos un año. Último.
y se lo damos en 3, 2, 1. Ay, vamos a darnos. Yo te voy a dar pene. Hasta que escupas baba, pero tragues semen. Venga, va, doble F, que te quedan 4 insultos y hasta el fin de que viene. Hasta el fin de que viene. Madre mía, hermano. Oye, en verdad eres gilipollas. Hasta el fin de que viene me voy a pasar la semana trabajando. Me acabas de tocar la polla. ¿Te vas a pasar la semana trabajando? Yo la semana pensando en el que en fin de acabaré ganando. Te lo escupo, estoy clasificado antes del primer cupo. Antes del primer cupo te escupo, Toyaco. Pero bueno, loco, para mí tú eres to malo. Yo las batallas nunca me han importado y por eso mismo gano. Mira, si tú me escupes, pedazo de payaso, tengo que ir al médico por si me pegas algo. Me vas a pegar el COVID y el tuétano. Me voy a hacer la prueba del óxido por si acaso. No, no eres bueno. Pero te lo juro, loco, que tú eres relleno. Si te escupo, te pego algo, va a ser algo bueno. Te voy a pegar una bajada de ego. ¡Toma! Lo que vas a pegar es una bajada de nuca para chuparme los huevos. La gente de fuera que ve mis historias ganando se pensará que soy bueno. No lo haces bien, tú no eres bueno. Vete pa'l Vitalden. Me has tirado de nuca, me ha tirado de nuca él. ¿Eh? Sí, sí. Cuando su puta nuca es un hijo siamés. Eso no es verdad y te encanta. Colgate era pasta de dientes, no poner los dientes en la pasta. Eres de Holanda, lo digo por lo naranja. Pagafantas, eres una mierda. Ahora tú te achantas, yo vengo en modo leyenda, Claro que muerdo la pasta, esto es morder la pasta. Billetes de 50. ¡10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! ¡Y se lo lleva BTP! ¡Un río para doble F!